Jutro jest szansa na gwałtowne burze, natomiast tutaj przedstawiam Wam burzę, która miała miejsce 1 lipca 2022 roku w Warszawie. Właśnie też po kilku dniach takich skwarów, pamiętam wtedy też temperatury dochodziły do 38 stopni. I wtedy przeszedł taki układ, który o 23:37 dotarł do Warszawy i po prostu to była taka zlewa, taka ulewa, taki wiatr. Sami zobaczcie, masakra.